Syalom for torang samua. Torang bersyukur, ternyata Tuhan kase kesempatan for baku dapa di Multimedia Gemibem, program Baku Kase Kuat Iman, edisi Bahasa Manado. Mar sebelum mo dengar firman, mari torang mo berdoa dulu. Tuhan, torang butuh makanan rohani lewat firman-Mu saat ini, maka Engkau genapi firman-Mu supaya kami dapat mengerti dan boleh memahami firman ini. Terpuji nama-Mu, Tuhan. Amin. Tapi sudara-sudara yang Tuhan Yesus da berkati, torang pe pembacaan firman Tuhan saat ini ada di Markus pasal 16 ayat 14 sampe 20. Kong Dia bilang pa dorang, "Pigi jo ngoni ka sluru dunia, kong kase tau tu Kabar Bae dari Tuhan Allah pa samua orang. Sapa yang percaya kong dapa baptis, dia mo slamat dari hukuman dosa. Mar sapa yang nyanda percaya, dia mo dapa hukuman. Orang yang percaya mo beking tanda-tanda rupa ini: mo user setang-setang pake Kita pe nama, mo bicara pake bahasa yang dorang blum tau, mo pegang ular babisa deng dong pe tangan, deng mo minum racun mar dorang nyanda mo apa-apa. Dorang mo taru dong pe tangan pa orang-orang saki, kong tu orang saki mo jadi bae." Pe klar Tuhan Yesus babicara pa De pe murit-murit, Dia taangka ka sorga kong dudu di tampa terhormat di sabla kanan pa Tuhan Allah. Abis itu, Yesus pe murit-murit pigi kamana-mana kong kase tau tu Kabar Bae tentang Yesus pa orang-orang. Samantara itu, Tuhan bakarja sama-sama deng dorang, deng Tuhan bantu pa dorang beking mujisat-mujisat, kong deng cara bagitu, orang-orang bole tau kalu tu firman itu memang butul dari Tuhan. Tapi sudara-sudara yang Tuhan Yesus da berkati, Kabar Bae itu yang torang ja tunggu-tunggu. Apalagi kalu Kabar Bae menyangkut berkat, pasti torang semangat, torang sanang deng sukacita skali. Skarang tu berkat yang torang mo trima, yaitu Kabar Bae dari firman Tuhan. Firman Tuhan yang mo kase ubah torang pe kalakuan. Yang nda bagus jadi bae, yang bae tetap mo dipertahankan, deng yang rusak mo diperbaiki. Itu firman Tuhan lei mo kase inga supaya torang jadi orang Kristen bukang sekedar mo jadi Tuhan Yesus pe pengikut yang cuma mo dengar apa yang Tuhan da bilang. Torang lei musti jadi pengikut Yesus yang mo beking tu firman deng musti jadi pembawa firman. Skarang de pe pertanyaan, mo kase tau pa sapa tu firman dang? Kalu torang mo simak butul ini pembacaan, pasti torang tau bahwa firman itu mo kase tau for samua makhluk hidup. No, sapa tu makhluk hidup? Itu manusia, binatang, deng tumbu-tumbuhan. Tapi sudara-sudara yang Tuhan Yesus da berkati, Tuhan da kase kuasa pa Dia pe ciptaan for mo baku kase hidop. Tuhan pe maksud ini bae skali, supaya torang bole saling melengkapi deng bole ja batopang satu dengan yang laeng. Tapi de pe realita kang, banya dari torang bukan tre mo kase hidop, mo jaga, mo lindungi, mar sebaliknya, torang ja babat abis samua. Enta binatang di darat, di laut, deng di udara, sampe lei tu itu tumbu-tumbuhan yang so abis torang ja potong. Sebenarnya, kalu torang mo buru tu binatang deng memanfaatkan tu tumbu-tumbuhan bole. Selama itu masih di taraf yang normal deng legal. Bahkan torang ja kendalikan tu ego deng nafsu supaya nyanda mo abis samua, nda mo puna. Ato torang mo tanam ulang, beking penghijauan kembali. Kalu kwa bagitu, nyanda mo jadi masalah. Tapi kalu torang so seraka, mo se ilang deng mo se abis samua, noh, ini so bukang kabar bae. so jadi masalah deng bencana ini. Bagimana dang deng torang pe generasi selanjutnya? Bagimana deng torang pe anak cucu nanti? Tapi sudara-sudara yang Tuhan Yesus da berkati, firman Tuhan ini ada kase inga for torang. Pertama, mari jo torang sama-sama mo kase tau itu firman pa samua makhluk hidup dengan cara mo kase lestarikan pa dorang, mo lindungi pa dorang, kong satu kali mo jaga pa dorang deng kase baku hidup torang samua. Yang kadua, mari jo torang hargai deng hormati itu hak hidup sesama makhluk hidup. Dengan bagini, torang so jadi gereja yang hadir sekaligus ada bawa syalom, damai sejahtera, khususnya di Tanah Totabuan ini di mana torang hidup deng da bakarja. Deng yang terakhir, katiga, mari jo torang manfaatkan ini alam yang Tuhan da kase dengan bijaksana deng penuh tanggung jawab, supaya masih akan ada lei ciptaan Tuhan yang laeng yang dapa kase hidup pa torang manusia. Semoga Tuhan mo mampukan torang mo beking ini samua. Amin. Mari torang mo berdoa. Tuhan Yesus, makase skali karna Tuhan pe bae pa torang melebihi dari apa yang torang da pikirkan. Torang pe kebutuhan jasmani Tuhan da kase, sehingga torang saat ini kuat, mampu untuk bekerja di mana Tuhan da pake pa torang di segala bidang torang pe pekerjaan masing-masing. Terima kasih lei Tuhan, karna Tuhan so kase inga for torang samua, supaya bole mo perhatikan itu sesama yang lain, sesama makhluk hidup yang beradaptasi deng bersosialisasi dengan torang. Tuntun torang, Tuhan, dengan hikmat, agar supaya torang mampu untuk mo beking ini firman Tuhan. Karna torang yakin, kalu torang mo se hidop pa dorang, dorang pun mo kase hidop pa torang, deng sama-sama torang se baku hidop satu dengan yang lain. Ini torang pe doa di dalam nama Yesus. Amin. Torang mo trima berkat Tuhan. Kita minta pa Tuhan Allah, tu torang pe Bapa, deng pa Tuhan Yesus Kristus, supaya ngoni tu sudara-sudara bole hidup baku-baku bae, supaya ngoni bole hidup baku sayang, deng supaya ngoni lei bole tetap percaya pa Tuhan Yesus. Kita minta pa Tuhan supaya kase tunjung De pe bae pa samua orang yang dorang pe sayang pa Yesus Kristus, kong tu berkat Tuhan salalu ada dari skarang sampe slama-lamanya. Amin. Tapi sudara-sudara yang diberkati oleh Tuhan, nanti torang baku dapa ulang di lain kesempatan. Syalom for torang samua.